Kardom. Apor alam along lake neli so khonjangpo. Kedamtang nikhap September 7 Bohongkuru arni Sonapur Tribal Songho along Karbi Students Union mate KSU, Boro Akhel Asong, All Boro Students Union mate AAPSU pen ST aphan kachesong along budi sere kachepi kabor-i alam rat angno kaparju. Neli jongjung lapen ongdung Karbi arni kemanghu alam ke lahelo, Karbi atum bang akhel pen kachetongdun ba budi sere kachepidun along atang isi do, lake khel kachephlak lapen longri kachephlak. Ilitum jongsi phurkimi ingthum dam pu tine labang alam pladak pensi chini. Lam hel alam ke hini kethom ba ili ingthum ne lang lang sinang. Kechengsi ke hako ahut ilitum chomang akhel pen kedodun alam la ili chini. Ilitum chomang pen kedo kethakdun apotsi hamphang isi ke chomang mandundetlo. Mane chomang anim arokom porom dhorom endundetlo. Mate bhoi akhel mandundetlo. Lasi bhoi atum abinong ke Karbi Karbak aso. Lane isi arling ke Karbi akhel kachephlak aphurkimo. Lama kali. Latum ke non Morigaon, Nagaon lapen Kamrup along kedo arling Karbi atum keche kemandun alam. Lake Shankar Madhav Hindu Vaishnav adhorom kapachan pon apor alam. Ilitum Karbi atum ta Shankar Madhav kethan atengsi kroldunlo, mate nam kirtan lahei lundunlo, lapen Karbi aporom dhorom kardom kardi ke tekangdetlo. Arjon akur ta mane pavirdetlo, Karbi akur arjon vedetlo. Mate keche mandetlo, lata isi khel kachephlak lama kali. Non NRC ba lungle document lahen lang nam tine mikir pusi longman pusi thekdunlo. Adunthu ke non Karbi Anglong atum hemprek kachelong aphel alam. Lake Kamrup asor ta ST lapen hemprek kachelong aphan kachesong kecheng ahut. La kachesong ahut chomang rat chari abangphu pen budi sere kache-en apotsi Amri Karbi pu amen kachir abang dolo. La Amri Karbi pu ne kachir abidi ke chomang abidi, chomang rat chari, mane asongja abidi. Latai khel isi kachephlaklo. Athe hamphang isi ke Karbi chipu, lapen hamphang isi ke Amri Karbi chipu. La adunthot mane Amri Karbi kachipu abang Naga abidi asere ta ke-endun. Naga pen ke itum Christian adhorom longdunlo. Mate itum angbong si hamphang isi ke hako anim rokom ateng Karbi Karbak akanong kasem ateng arnam arni ardomo lapen hamphang isi ke Christian chipusi bang adhorom endunlo. La akimi lone akanghu lone lake rongbong ne ingkrung ingsanlo. Jo manta rong isidet along hini kethom arongbong ke nangplanglo. Rong isi ango isidet ingtang kring kedok tangte nonke dhorom anat mane arongbong hini kethom chiplang, lasi ajakong ta mane durelo. Lata isi khel kachephlak pusi pu. La aphel ke patumi het Karbi Student Union mate KSU atum Langlu atum abidi asere ke-endun apotsi ha Tiwa Autonomous Council mate TAC arlo itum hamphang isi cheparlo pon. La ta kimi lone kanghu lone lake rongbong si thek, mate lata longri kachiphlaklo. Hamphang isi ke Tiwa Autonomous Council arlo cheparlolo, hamphang isi ke angtanlo. Halaso chomang pen kedun apot ta hamphang isi ke itum Ri Bhoi arlo cheparlopon, hamphang isi ke Kamrup. Non puthot KSU atum Boro akhei pen budi sere kachipi alam arjudun longsi neli jongjung lapen ongdung Arleng Karbi arat manghu memelo. Karbi akhei atehang kopilone, keme lo, de kanghon lone, lake chiridun thekthelo. Lake rongbong ne, meso so ne, mane ingkrung ingsai tine kemelo. Pini apor alam ta la-ansi kepaju. Kardom.